кхеллинар хьо, Веза Даьла. Гаттонаш кхеллинар хьо, Веза Даьла. Ай, дӀа хета, Веза Даьла. Ай, дӀа камаьршо, Веза Даьла. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Моаршал да шуга, мехкахой, эфире я «Иман» яха программа. Тахан вай шин чу дола бутт мухьаррам бутт ба, бусалба наьха карандаш шин чу дӀадолалуш ха я ер. Тахан вай программа хургья цу хьакъехьа, цу мухьаррам бетта дозал дувцаш а. Цу хьакъехьа къамаьл дувца вай студе венав МагӀалбикерча исламски университета хьехархо вола Ваделнаькъан Ӏабдул-Мажид. Ӏабдул-Мажид, марша воагӀалва. АллахӀа беркате долда хьо цхьавар. Ӏабдул-Мажид, вай хьалхара хаттар даллахьа, хьо, вай мехкахой, иштта бусалба наха даькъала бувца гӀоргдар сона керда шерца, АллахӀа иманга совдолаш, беркатага совдолаш хилба вайна. Ӏабдул-Мажид, хьалхара хаттар дар-кх хӀанз мухьаррам бетта дозал лаьца дувца вайна, мишта дувца Ӏаламнах белгалдий вай. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Веза хинна Дала, ер керда хьатӀадена долаш да шу а, укх керда шеран эггара хьалха бена болаш бола ер керда мухьаррам бутт а, Веза хинна Дала вайна кхаан байта хилба ер, вай могаш-маьрша а долаш, вай иманагахь, Даьлах кхераргахь сов доахаш, вайна беркате бена хилба ер бутт а, ер шу а. Амин. ТӀаккха мухьаррам бутт, Веза хинна Дала, шера 12 бетта юкъе беза баь байтача, биъ бетта юкъера цхьа бутт ба. Веза хинна Дала шера 12 бутт байтаб, цу 12 бетта юкъе Веза хинна Дала цар хьурмат оттадеш, цар хьурмат деза а деш, биъ бутт байтаб. Дала йоах Къуръан чу: «إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم», йоах Дала. Беттай боарам АллахӀа гарга 12 бутт ба. Дала даьча йоазонгахьа сигаленаш, лаьттанаш кхоллача дийнахьа. Царна юкъера биъ бутт хьурмате ба, йоах Веза хинна Дала. Хьурмате ба яхар фу яхар да? Цу чухь къа де йиш йоацаш, цу чухь довнаш-шовнаш леладе йиш йоацаш, цар сий лораде дезаш, цар хьурмат доккха долаш. ТӀаккха иштта биъ бутт ба аьнна алар мара, Дала кхы Къуръан чухь уж малагӀа бетташ да белгалдаьха дац. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, уж малагӀа бетташ да белгалдаьхад, дӀа Ӏадика ювцарна хьажолгахьа, Ӏадика ювцарна Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, хутбат дешача хана цига аьннад Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, Дала Къуръан чухь доаладаь долаш дола из аят доаладаь: «وإن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق الله السماوات والأرض منها أربعة حرم», яхаш дола из Къуръан аят доаладаь, царех хьурмате болаш биъ бутт ба: «ثلاث متواليات وواحد فرط», аьннад Пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Царех кхоъ вӀашагӀтӀа а болаш, цхьана боагӀаш ба, а цаӀ къаьстта, ший къаьстта боагӀаш ба. ТӀаккха хьахьоахабаьб уж Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, вӀашагӀтӀа болаш бола уж кхо бутти, къаьстта боагӀаш бола бутти. «ذو القعدة وذو الحجة والمحرم», аьнна, уж вӀашагӀтӀа болаш бола кхо бутт хьоахабир цо, тӀаккха къаьстта болаш бола бутт хьоахабир цо, «ورجب الذي بين جمادى وشعبان», Джумада яхаш болча беттаи, Джумадал-ахира аьле оал вай цох, Джумада яхача беттаи, Шаъбан яхача беттаи юкъе боагӀаш бола Раджаб яхаш бола бутт, аьнна, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, ший хьадисагахьа биъ бутт белгалбаьккхаб. Царех цхьа бутт ба из Мухьаррам яхаш бола бутт. Амма аларе, бусалба наьха тарих дӀадолалуш, бусалба наьха керда шу дӀадолалуш, цар эггара хьалха оттабаь болаш бола бутт ба из. Хаттаба Ӏумара, Даьла раьза хилва цунна, халифат волча замангахьа бусалба наха, дӀа хьалха дӀадаха умматаш леладаь долаш дола тарих доацаш, вай тарих хила деза вай. Вай керда паччахьалкхе вай Ӏайилла хилча, вай керда, вай къаьстта тарих хила деза вай аьнна, дӀа бетташца дувзаденна тарих дӀаоттадаьд цар, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, хӀижрат деча денз царна. Цо хӀижрат даь, из Мадинате хьавена долаш дола шу, эггара хьалхара шу а долаш, цу тӀара тарих дӀадоладаьд цар, эггара хьалха цар оттабаь болаш бола бутт Мухьаррам бутт ба. ТӀаккха Мухьаррам бутт Вай ма аллара, еррига хӀамаш хьадаргахьа соввала везаш, воча хӀамаех лоравала везаш бутт ба. Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, «أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم», аьнна аьннад. Рамадан бутт дӀабаьнначул тӀехьагӀа эггара марха кхабара безагӀа болаш бола бутт Даьла Мухьаррам яхаш бола бутт ба шоана. Даьла бутт аьнна, Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Даьлага биллаб из бутт, из беза хилар белгалдеш. ТӀаккха, «وأفضل الصلاة بعد الفريضة صلاة الليل», парз ламаз дӀадаьнначул тӀехьагӀа эггара дезагӀа долаш дола суннат ламаз, бийсан деш дола суннат ламаз да шоана, аьннад Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Имам Муслимо, имам Ахьмадо, Тирмизичо, Насаичо, Ибн МаджахӀо дийца сахьихь долаш дола хьадис да из. Даьла раьза хилва, Ӏабдул-Мажид. Ӏабдул-Мажид, тӀаккха хӀанз, укх бетта чухь итталагӀа дола ди хул-кх из Ӏашура ди. Укх бетта чухь нийсхо-кх из, тӀаккха цун дозал лаьций хьоахаде вена аьнна мехкахоша хаттар дайтадар. Из Ӏашура ди, марха кхабарца, тхьовра денца деза деш хьадоагӀаш дола ди да из. ВаллахӀи, Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Мадинате хьа а валехьа, Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, кхоабар из аьнна цӀена хьадисаш да доагӀаш. Пайхамаро кхоабар из, Къурайш тайпано кхоабар из. ТӀаккха Мадинате Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хьавеначул тӀехьагӀа шоллагӀа шера мара мархий бутт парз мишта баьб. ТӀаккха духхьал из Мадинате хьавенача хана, цу Мадинате жугтий, Мадинате жугтий кхо тайпа даьхад: Бану КъайнукъаӀ а, Бану Надир а, Бану Къурайза яхаш кхо тайпа даьхад. Жугтий, цу Ӏашура ден чухь марха кхоабаш бӀаргабайнаб Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Ибн Ӏаббаса дувцаш хьадис да из, имам Бухарис, имам Муслимо а, имам Ахьмадо а, Насаичо а, Ибн МаджахӀо а дийца хьадис да из. Цу ден чухь марха кхоабаш жугтий бӀаргабайначул тӀехьагӀа, тӀаккха Пайхамар ше, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, из кхоабаш ма хиннавий, тӀаккха, Къурайш тайпа из кхоабаш ма хиннабий. Цига Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хаьттар царга: «ما هذا اليوم الذي تصومونه؟» Фу ди да ер оаш хӀанз марха кхоабаш дар, аьнна, Пайхамаро хаьттача, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, жугташа жоп делар, йоах. Ибн Ӏаббаса дийца хьадис да из, Даьла раьза хилва царна: «هذا يوم عظيم», ер доккха ди да, аьнна, аьлар цар. «يوم أنجى الله فيه موسى وقومه», Веза хинна волча Дала Муса пайхамари, цунца хинна болаш бола Исраила дезали, Ӏалайхиссалам, кӀалхарбаьккха долаш дола ди да ер. «ويوم أغرق فيه فرعون وقومه», Дала ФирӀавни цунна тӀехьа хинна долаш дола эскари хила дахта, фордал дахта долаш дола ди да ер. Муса пайхамар, Даьла салам хилда цунна, бану Исраилаш ийца, Мисарера вада хиннав ФирӀавнах. 600 эзар саг вар уж, аьнна, хьоахадаьд. 600-тысячный арми хиннай Муса пайхамарца, Даьла салам хилда цунна. Арми аьнна аьлча, боккхий нах, маӀа нах, кхалнах, бераш, Муса пайхамара уммат да-кх из, Ӏалайхиссалам. А ФирӀавнаца хиннар цун эскар хиннад. ЛаьрххӀа уж боабе, уж бух баха, уж хӀалакбе аьнна, царна тӀехьа цо арадаьккха эскар. А ФирӀавна тӀехьа хинна долаш дола эскар ахарел, шозза сов дукхагӀа хиннад. Цхьа миллиони, ах миллиони гаргга тӀемахой долаш дола доккха эскар хиннад из. ТӀаккха Веза хинна волча Дала Муса пайхамари, Ӏалайхиссалам, цунна тӀехьа хинна долаш дола цун уммати форд хьабийла, фордал дӀадехьадаьккха, ФирӀавни цунна тӀехьа хинна долаш дола эскари фордал дахта Дала, ФирӀавн хӀалакваь, Муса пайхамар, Даьла салам хилда цунна, кӀалхарваьккха долаш дола ди да ер. «فصامه موسى شكرا ونحن نصومه». Муса пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, цу хана денз Далла хам беш кхоабар ер, тӀаккха оаха а кхоаб ер, аьнна, аьлар йоах цу жугташа. Цига пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, аьннад царга: «نحن أولى بموسى منكم». ХӀаьта тхо Муса пайхамара, Ӏалайхиссалам, кхоачара да шул, хӀана аьлча оаз жим Муса пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, дена долаш дола шариӀат хийцад, цунга Дала доссадаь долаш дола Товрат хийцад, цо даь долаш дола васкет дохадаьд, хӀана аьлча Муса пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, Ӏийса пайхамаро, масса болаш бола пайхамараш, Ӏалайхимуссалату вассалам, шоай умматашка даь долаш дола васкет хиннад, тӀеххьара пайхамар веча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, вай пайхамар ва-кх из, шоашка доссадаь долаш дола жай дита а дита, шоаш леладеш дола шариӀат дита а дита, цу тӀехьа тӀавена волаш волча пайхамарца иман а дилла, цунна тӀехьа баьрза дӀабаха безаш хиннаб уж. ТӀаккха цар из васкет дохадаьдий, тӀаккха, шул Шо кхоачара долчул тхо кхоачара да Муса пайхамара, аьннад пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Ше кхаьбар из пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, нахага хоам дӀа-хьа бахийтар цо, йоах. Нахага хоам дӀа-хьа бахийтар цо, из ди кхаба аьнна, нахага хоам дӀа-хьа бахийтар цо, марха лаьцар марха кхоабаш хургма вий, марха лаьца воацачо, тахан марха долаш санна кхы дӀахо даа хӀама ца а дуаш, даарах юхакхета аьнна пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хоам дӀа-хьа бахийтар, йоах. ХӀана аьлча, пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цу Муса пайхамарца вошал долаш, Дала мел бехкта болаш бола пайхамараш, Ӏалайхимуссалату вассалам, юкъе вошал долаш ба-кх уж, Дала, цхьа болх бахьаш бехктаб-кх уж, Даьла цаӀ веш долаш дола дин дахьаш, адамашта докъало яхьаш бехктаб-кх уж. Цул совгӀа Муса пайхамар, Даьла салам хилда цунна, вай уммата чӀоагӀа накъаваьнна пайхамар ва, Даьла салам хилда цунна, Дала диканца бекхам болба цунна. Вай пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Дала шийна тӀа а вига, 50 ламаз парз даь, Дала юха лаьттан тӀа воссавеча хана, Муса пайхамар тӀа а ваха, пайхамарга, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хьа уммата лоалалургдац хьона, хьай уммата боккха мухь ба хьона Ӏа тӀабуллаш бар, Далла тӀагӀо, Даьлагара ламазаш Ӏодаха деха яхаш, вай пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хьалха а доахаш, вай пайхамар Далла тӀа а водаш, пхе ламаза тӀа тӀадоаладаьд уж, духхьара парз даь хинна долаш дола 50 парз ламаз. ТӀаккха Муса пайхамаргара, Ӏалайхиссалам, вай уммата хьадаьннар доккха дика да, боккха пайда ба. ТӀаккха цу Муса пайхамара, Даьла салам хилда цунна, Веза хинна волча Дала даь долаш дола дика хьоахадеш, из дика белгалдоаккхаш, цу дикан хам беш, вай кхоабаргда из, аьннад пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Ше кхаьбад из, ший умматага кхаба аьннад из. ТӀаккха, цун дозал белгалдаьккхад пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Из кхабара маьл: «صيام يوم عاشوراء أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبلها», аьннад пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Ӏашура ди марха кхабаро хьалха дӀадахача шера мел даь долаш дола къиношта каффаратан из хилар цо, уж къинош дӀадахар сатувс из, аьннад пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Имам Муслимо, имам Ахьмадо, Насаичо, Ибн Маджахо дийца хьадис да из. ТӀаккха, из Ӏашура ди укх мухьаррам бетта чу 10-лагӀа доагӀаш дола ди да из. 10-лагӀа ди да из. Ибн Ӏаббаса, Даьла раьза хилва, мазхӀаб хиннад из ийслагӀа ди да яхаш. ИйслагӀа ди да яхаш. Имам Муслима чу хьадоагӀа из хьадис. Цхьан къонахчо тӀа а ваха Ибн Ӏаббасага аьлар аьнна, Ӏашура ди, малагӀа ди да из, малагӀа ди кхаба деза аз аьнна аьлча, мухьаррам бетта бутт хьакхийттачул тӀехьагӀа Ӏодагарде волалургва, ийслагӀа долаш дола ди кхоабаргда Ӏа аьнна аьлар цо. ТӀаккха имам Нававийс, Дала къахетам болба, Муслима шархьагахьа, из, цу Ибн Ӏаббаса мазхӀаб хиннаб из, хӀаьта салафех, халафех, дукхагӀа болчар мазхӀаб, из Ӏашура ди 10-лагӀа долаш дола ди хиннад, 10-лагӀа долаш дола ди да из. ХӀаьта ийслагӀа долаш дола ди кхабар суннат да, хӀана аьлча пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, «Я РасулаллахӀ, жугташа деза деш ди ма дий ер», аьнна, аьнначул тӀехьагӀа тӀаккха жугташта тара ма ле оалаш ма хиннавий пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. «لئن بقيت إلى قابل لأصومن التاسع», аьнна хиннад пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Юха шерага кхаччалца со дӀавахе, ийслагӀа долаш дола ди, кхоабаргда-кх аз, аьннад цо. ТӀаккха, Ӏашура ди 10-лагӀа долаш дола ди хул, ийслагӀа долаш дола ди кхабар суннат хул, жугташта тара ца валар хиннай. ТӀаккха, нагахьа санна 11-лагӀа долаш дола цу ди Ӏотохе геттара дика да, йоах Ӏалимнаха. Ал-Ӏалламатул Къасталаничо, Дала къахетам болба, «Ал-Мавахибул Ладунийя» яхаш дола ший жай тӀа, Ӏашура ди кхабара кхо дарж да, йоах цо. Ший къаьстта из 10-лагӀа долаш дола ди кхабари, тӀаккха цул хьалхара ийслагӀа долаш дола ди кхабари, цун тӀехьара цхьаькха ди кхабари. Уж эггара керттера, эггара дезагӀдар да, шоллагӀдар Ӏашура ди, хьалхара ТасуӀа ди, ши ди кхабар да, кхоалагӀдар духхьал къаьстта Ӏашура ди кхабар. Уж кхо дарж да цун, йоах цо. ТӀаккха цул совгӀа имам Ахьмада Муснад чу хьадоагӀаш пайхамарцара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, къамаьл да: «صوموا يوما قبله ويوما بعده». Ӏашура дийнал хьалха ди кхабалаш, тӀехьа ди кхабалаш, аьлар аьнна пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха, бутт хьакхетаргахьа цхьайолча хана башхало ма йожий, цхьайолча хана масса берригаш барт кхийтте хул бутт. Хьакхийтта хилар, бутт дӀаболабенна хилар, цхьайолча хана шеко хул. Цудухьа из ийслагӀи, 11-лагӀи ши ди нагахьа санна цу 10-лагӀча дийнахьа дӀатохе, тешаме Ӏашура ди кхаьбарг хул из. Иштта дозал долаш, марха да из, Ӏашура, ден чу кхоабаш долаш дола марха. Ӏабдул-Мажид, из ди хьагаргадеча интернет чу гӀо ва, къамаьл деш, кхы тешаме долаш доацаш, тӀаккха из цу дийнахьа е белгала цхьа ламаз да, е сагӀа дала деза аьнна, белгала хӀама дийцача аьнна, мехкахоша хетташ бар. Кхы къаьстта ламаз де деза аьнна хӀама дац цунгахьа. Из ди марха кхабарца санна белгалдоаккхаргда ма дий из. Марха кхабарца белгалдаккхарал совгӀа лийчача бакъахьа ва цу дийнахьа, йоах Ӏалимнаха. Лийчача бакъахьа ва, Къуръан дийшача бакъахьа да, дуӀа дича бакъахьа да, Дала Къуръан чу хьоахадаь долаш дола: «وذكرهم بأيام الله», йоах Дала. Даьла денош дагадайта царна. Дала Къуръан чу хьоахадаь долаш дола деношта юкъера ди да из. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, дӀа юххьанца ма аьларий вай, Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, Ӏашура ди кхаьбад, цо Ӏалла Мадинате из хьаваллалца, цул тӀехьагӀа Мадинате хьавеча, жугташа кхоабаш бӀаргадайча, хӀаьта хам беш наькъа тӀа кхоабаргда-кх аз, аьннад цо. ТӀаккха шоллагӀа шера Рамадан бутт Дала парз баьб биллачул тӀехьагӀа, цига аьлар аьнна да Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: «هذا يوم عظيم، فمن شاء صامه ومن شاء تركه». Ер доккха ди да шоана, Даьла ди да шоана ер. Даьла деношта юкъера доккха ди да шоана ер, шийна ловчо марха кхоабаргда, хӀанзчул тӀехьагӀа шийна ловчо ца кхоабаш дутаргда, аьнна, тӀаккха Ӏалимнаха цох фу йоах, из Рамадан бутт Дала парз баллалца, парз долаш кхоабаш хиннад цар из, Рамадан бутт парз баьчул тӀехьагӀа, цу Рамадан бетто, цу Ӏашура ден, марха кхабар парз хилара нас даьд, цу хана денз суннат долаш, суннату ратиба долаш дӀаэттад из, йоах цар. ТӀаккха цу ден чу марха кхабар, сагӀа далар, лувчар, къаьстта ший дезалца цхьа дика хилар, къаьстта, ший дезала пхьер эргадаккхар, даар эргадаккхар, цхьацца ваха совгӀат дар, ший дезалий, ший даь-наьна, йиший-веший дог гӀоздаккхар, царна совгӀат эцар, цу тайпара долаш дола хӀамаш. Ӏалимнаха цу ден чухьа де деза аьнна аьннараш. Хьадис да Пайхамарагара, صلى الله عليه وسلم, доагӀаш: «من وسع على عياله في يوم عاشوراء وسع الله عليه السنة كلها», аьнна. Ӏашура ден чухьа ший цӀен нахана тӀа, ший дезална тӀа шорто яь волаш вола саг, царна даар ийца дале, духар ийца дале, царна цӀагӀа цхьа дог гӀоздоаккхаш шорто яь волаш вола саг, Дала цу деррига шера чухь, Дала цу деррига шера цунна таро эшаргьяц, Дала цунна беркат эшаргдац, Дала цунна шорто эшаргьяц. ТӀаккха из хьадис, имам ТӀабараничо дийцад из, имам Байхьакъичо дийцад из, Абу ХӀурайрата цӀерагӀа дийцад, Абу СаӀид аль-Худрийс цӀерагӀа дийцад, Джабира цӀерагӀа дийцад, Ибн МасӀуда цӀерагӀа дийцад. ТӀаккха Аль-Хьафиз аль-Байхьакъичо, Дала къахетам болба, цун наькъаш, цу хьадиса наькъаш ийша да йоах. Цига денз уж наькъаш хьавӀашагӀтехачул тӀехьагӀа из хьадис чӀоагӀа ва йоах цо. ТӀаккха Аль-Ӏалламатул Къасталаничо Аль-Мавахибул Ладунния яхаш долаш дола ший жай тӀа, марфуӀ долаш долча цу хьадиса, мавкъуф долаш долча хьадиса наькъаш хьахьоахаду цо. МарфуӀ яхар фу яхар да аьлча, марфуӀ яхар пайхамаро аьннад яхаш, صلى الله عليه وسلم, цар дийцар да из. ХӀанз пайхамаро аьннад аьнна из хьадис дийцад, Джабиро дийцад, Абу ХӀурайрато дийцад, Ибн МасӀудо дийцад, тӀаккха Абу СаӀид аль-Худрийчо, цар цӀерагӀа, Байхьакъичо дийцад из, Даракъутничо дийцад из, ТӀабараничо дийцад из. А пайхамара цӀерагӀа, صلى الله عليه وسلم, хьадоагӀаш дола, уж наькъаш ийша да, цига денз хьавӀашагӀтехачул тӀехьагӀа из хьадис чӀоагӀа ва. ТӀаккха цул совгӀа, мавкъуф долаш доагӀа из хьадис. Мавкъуф долаш доагӀа яхар фу яхар да, асхьабаша, Даьла раьза хилва, кхы пайхамаро аьннад аьнна ца оалаш, صلى الله عليه وسلم, дӀа шоай цӀерагӀа дувцаш санна. Аль-Хьафиз ибн Ӏабдил-Барр яхаш волча Ӏалим саго, иштта Даракъутничо, Хаттаба Ӏумара цӀерагӀа, Даьла раьза хилва, дийцад из къамаьл, джаййид долаш да иснад. Джаййид долаш да иснад яхар фу яхар да, достоверный долаш да иснад да из. ТӀаккха хӀанз ер мавкъуф долаш долча, укх Ӏумара цӀерагӀа доагӀаш долча цу хьадисан, дӀа марфуӀ долаш, пайхамара цӀерагӀа, صلى الله عليه وسلم, цу асхьаба цӀерагӀа доагӀаш долаш дола из къамаьл, цу хьадисан наькъаш хьавӀашагӀтехачул тӀехьагӀа из хьадис хьасан даржага хьатӀадоал аьнна аьннад Ӏалимнаха. Хьасан даржага хьатӀадоал из. Хьасан даржага из хьатӀадаьлча достоверный хьадис хул из. Валла цул лохаш дарже, даӀиф долаш долча хьадис дарже из сецача, Ӏамал е йиш йолаш яр цунца, хьасан дарже хьатӀадоал из, аьннад цар. Из Аль-Хьафиз аль-Ӏиракъичо белгалдаьккхад, из Аль-Хьафиз ас-Сахавичо белгалдаьккхад, «Аль-Макъасид аль-Хьасана» яхаш долаш дола ший жай тӀа. Из Аль-Хьафиз ибн Хьаджар аль-Ӏаскъаланичо белгалдаьккхад. Из Аль-Ӏалламат аль-Къасталаничо «Аль-Мавахиб аль-Ладунийя» яхаш дола цу ший жай тӀа белгалдаьккхад. ТӀаккха цу «Аль-Мавахиб аль-Ладунийя» яхаш долча цу жайна шархьагахь Аль-Ӏалламат аз-Заркъаничо из хьадис хьадоаладаьчул тӀехьагӀа, «وذلك مجرب للبركة والتوسعة», йоах. ХӀанз из цу ден чу, цу Ӏашура ден чухьа, цу ший дезала тӀа шорто йича, цу диззача из шу чакхдаллалца Дала, цу цӀен даьнна шорто а йо, беркат а лу, таро а лу яхаш дар дий, йоах цо. Муджарраб долаш да хьона, йоах цо. Муджарраб долаш яхар фу яхар да, тхьовра денз цунна Ӏамал еш Ӏалимнаха. Из хьадис долаш болчар цунца Ӏамал еш, цун пайда царна гуча а баьнна, бокъонца иштта долга царна гуча а даьнна, муджарраб долаш хьадоагӀаш да хьона, йоах цо. ТӀаккха Джабира цӀерагӀа къамаьл доаладу цо, Даьла раьза хилва, Джабир ва, Джабир ибн Ӏабдиллахь аль-Ансари яхаш сахьаби вар, Даьла раьза хилва, из хьадис дийца. Из хьадис ше дийцачул тӀехьагӀа, «جربناه فوجدناه صحيحا», аьннад цо. Из хьадис зийра оаха, хьажар тхо, цун маӀан нийса дий, бакъ дий хьажар тхо, нийса долаш, бакъ долаш корадир тхона. ТӀаккха Суфьян бун Ӏуяйна яхаш, Даьла раьза хилва, имам ШафиӀийчун шайх хиннав, цун цӀерагӀа доагӀаш дола къамаьл доаладу Аль-Ӏалламат аз-Заркъаничо ший шархьагахьа: «جربناه 50 أو 60 سنة». 50 е 60 шера из хьадис зийнад оаха, цу хьадисага хьежад, тхо зем баьккхаб оаха, бакъ долаш из корадаьд. Цамдера тӀаккха Ӏашура ден чухьа ший дезала тӀехьа даарца дале, е духарца дале, моллагӀа цар дог гӀоздоаккхаргдолаш дола хӀамаца шорто а яь, цар дог гӀоздаккхар суннат да. Из цо даьчул тӀехьагӀа, Веза хинна волча Дала цунна диканца бекхам а беш, цу шера цунна беркат эшаргдац, цу шера цунна таро а, шорто а эшаргьяц. Ӏабдул-Мажид, мехкахошта тадир цхьа хаттар хетташ бар, тӀехьарча хана наха юкъе даьржа доацар къамаьл шариӀата никъ тӀа дӀаволалуш яхаш, суннат болча никъ тӀа. ХӀанз алар мишта да, Ӏамача наха фу йоах цу хьакъехьа? Бакъда аьлча Ӏа яхар, из тӀехьарча хана из къамаьл, цу тайпара долаш дола къамаьлаш даьржа да. Цу тайпара долча къамаьлах «كلمة حق يراد بها باطل» аьле оал. Тхьовра Ӏали ибн Аби ТӀалиба, Даьла раьза хилва, аларах тара «كلمة حق», бакъ долаш дола дош да из, «يراد بها باطل», цига денз цунца ловш дар-м дийха да, харцахьа да. Эггара хьалха из уж дешаш аьннар Ӏали ибн Аби ТӀалиб вар, турпал Ӏаьла вар аьнна доагӀа, Даьла раьза хилва цунна. Цун замангахь дӀа бусалба наха юкъе тӀом эттача хана, из тӀом дӀабужабе аьнна, из тӀом соцабе аьнна, кхел е аьнна, ши саг хоаваь хиннав цар, Абу Муса аль-АшӀари, Ӏамр ибн аль-Ӏаси, Даьла раьза хилва. Цар яьча кхелана тӀа раьза хинна, тӀом соцабергба вай, наха юкъе, бусалба наха юкъе маслахьат дергда вай, барт бергба вай аьнна, цар кхел яйта аьнна, ши саг Ӏохоаваьча хана, цунна духьал баьннаб, цун тӀехьарча эскара юкъера цхьан хавариджаш аьнна цӀи дӀаяхай царех, Ӏаьлага аьннад цар, Ӏа ширкал дир, Ӏа керастал дир аьннад цар. Дала Къуръан чу: «إن الحكم إلا لله», йоах, хьукам АллахӀа мара дац. Ӏа Дала кхелла болаш бола, вай санна болаш бола Даьла лаьшка хьукам дайтар, Даьла воацачунга хьукам дайтар, Ӏа Даьла воацачунга хьукам дӀадалар, Ӏа ширкал дир Ӏа аьннад цар. ХӀаьта Ӏали ибн Аби ТӀалиб, Даьла раьза хилва, юххьанца денз Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, дин кхайкаде волавеннача хана денз, цу Пайхамара Ӏунналинга кӀал хьалкхийна волаш, Пайхамара уллув лаьтта волаш вола, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, оагӀув хьаллаьца волаш волча турпал Ӏаьлага, Даьла раьза хилва, ширкал дир Ӏа, керастал дир Ӏа аьннад цар. Ӏаьлал дикагӀа динах дог лазаш, Ӏаьлал дикагӀа цу Къуръан аята маӀан довзаш ба-кх уж. Цига аьннад из Ӏали ибн Аби ТӀалиба: «كلمة حق يراد بها باطل». Бакъ долаш дола дош да оаш дувцар, хьукам АллахӀа мара дац, оаш хьакхоллаш дар Къуръан аят да, амма бакъда шоана цунца ловш дар-м дийха хӀама да аьннад цо. Цу тайпара къамаьл да ер, хӀана аьлча цу къамаьла мафхӀуму мухалифа яхаш, противоположное понятие аьле оал цо эрсий меттала аьлча. Цунна духьал долаш дола маӀан фуд? Вай мехка шариӀатаца доацаш кхыча дина тӀа нах дӀабехка аьнна маӀан хул цун. ТӀаккха шариӀатаца дӀаволла аьнна аьлча, шариӀатаца доацаш нах дӀабехка аьнна маӀан хул цун. ТӀаккха шариӀатаца нах дӀаболар яхар фуд? ШариӀатагахьа бусалба дино яхача тайпара саг дӀаволлар фуд? Саг лувча вар, цу сага мерчи доаллар, цу сага дакъа ламаз дар, из саг бусалба наха бохкаш кашамашка дӀаволлар, бусалба нах дӀаволлача тайпара. ТӀаккха цу тайпара доацаш вай цига нах дӀабехк аьнна маӀан доал цун тӀаккха. Вай мехка шариӀатаца доацаш нах дӀабехк, цу тайпара со дӀа а ца воллаш, со шариӀат ва яхача тайпара дӀаволла аьнна маӀан доал цун. ТӀаккха дийха къамаьл хулий из тӀаккха? ТӀаккха суннат ва яхача тайпара дӀаволла со. Суннат ва яхар из да-кх, суннат ва. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, белгалдаьккхар, халонца даргдоацаш, бусалба сага де дезаш фарду кифая долаш бусалба наха тӀалатташ дар. Из лувчавар, цун мерчи доаллар, цун дакъа ламаз дар, из дӀаволлар. Царех малагӀа да вай мехка тахан кӀалдусаш латташ дар? ТӀаккха из Ӏа дӀаоале, из дац аз дувцар аьнна да цо. Сона тӀехьа сагӀа ма ле, со дӀавеллачул тӀехьагӀа сона Къуръан ма деша, сона маьл ма кхайкабе, сона мух ма бе, сона тӀехьа сагӀа ма даккха, сона Къуръан деша, Даьла хьоахаве, нах чу ма беха, яхилга да из. ТӀаккха царех хӀара хӀама тхьовра денз санна Ӏалимнаха хьоаха а де, мога а де, деза да аьнна, маьл дӀакхоачаш ба аьнна, шафаӀат яхаш долаш дола баб чу а додаш. ШафаӀат яхаш дола из хӀама саг венначул тӀехьагӀа цун гаргара болча наха, е из вовзаш, везаш болча бусалба наха, из Даьлагара вехар, из вийхачул тӀехьагӀа Дала уж бахьан оттадаь, цунна гешт де тарлуш хилар. Из бусалба наьха иӀтикъад чу, вероубеждение аьле оал-кх вай, бусалба наьха дог тешадаргахьа латташ, шариӀата бух ба-кх из шафаӀат. Нагахьа санна из шафаӀат децаре, Дала дакъа ламаз де аргдар цу сага. Нагахьа санна из шафаӀат пайдана децаре, из Дала къоабал дергдецаре, из дӀавеллачул тӀехьагӀа цун йисте Даьлагара гешт дар дехаш, нийсача жопа тӀа из чӀоагӀвар дехаш, уж Даьлагара веха а вехаш латталаш, барт-хоттам эцаш латт шоана цигара аьнна аргдар Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, нагахьа санна шафаӀат къоабал деш децаре. ТӀаккха цунна тӀера сагӀа даьккхачул тӀехьагӀа сагӀа дӀакхоачаш хиларгахьа ижмаӀ ма дий. ТӀаккха сагӀа денна из Даьлагара вехар, из а шафаӀат да. ТӀаккха Къуръан дийша-дийша цунна маьл кхайкабича, из Къуръан маьл цунга дӀакхоачаргболаш хиларгахьа дукхагӀа болаш болча Ӏалимнаха дӀакхоачаргба аьнна. Цхьацца болчар кхоачаргбац аьнна аьнна дале а, дукхагӀчар дӀакхоачаргба аьнна. ТӀаккха иштта да Даьла хьоахавара маьл кхайкабар, из Даьлагара вехар. ТӀаккха тхьовра денз хьабоагӀаш болча Ӏалимнаха, салафаш а, халафаш а тхьовра денз хьабена болаш бола никъ ба из, саг венначул тӀехьагӀа саг Даьлагара вехар, цунна тӀехьа сагӀа далар, цунна тӀехьа Къуръан дийша цунна маьл кхайкабар, из волча, из ваьхача фусаме вӀашагӀбетталуш Къуръан дешар, из дӀавеллачул тӀехьагӀа цун каш тӀехьа ухаш, Къуръан дешаш маьл кхайкабар. Тхьовра денз уммато хьадена долаш дола из хӀама Ӏалимнаха е бух ба цун аьнна бух хьахьокха а хьокхаш, мога а деш, деза да яхаш, толаш да яхаш, хьадена долаш дола хӀама из шариӀатаца дац, из суннатаца дац, из леладеш волаш вола саг шариӀатаца никъ лелабеш саг вац из, сунната тӀехьа вац из, бидӀата тӀехьа ва из. Цу тайпара дӀа мел бехкаш болаш бола нах бидӀатаца дӀабехкаш ба, со иштта ма вола. Со шариӀат ва яхача тайпара, со суннат ва яхача тайпара, со цӀена дӀавола, со мара цӀенача наькъа тӀа вац, шо дерригаш тувладенна да аьнна маӀан доалий цун? Из доалларга дӀа зӀамига берг Ӏохеттачул тӀехьагӀа бийру хьа а да. ТӀаккха «كلمة حق يراد بها باطل» аьле оал цох. Бакъдолаш дола дош да Ӏа яхар. ШариӀатаца, суннатаца дӀаволлар хул, духхьал лувча а ваь, мерчи а делла, дакъа ламаз а даь, хьо бусалба наьха кашамашка дӀавеллача, шариӀатацеи суннатацеи дӀаволла яхаш долаш дола хӀама нийса хул хьа, «كلمة حق» из да цига денз. «يراد بها باطل», дийхар да цунца ловш дар яхар, иштта мел доацар суннатаца дац, иштта мел доацар вай мехка цу тайпара боацаш нах дӀабехкар шариӀатаца дац, суннатаца дац яхаш, хьона ловш дар из дийхар да. Иштта цо оалаш Ӏадамаш да, фарз йола Ӏамал кхоачашъяь дӀаволла со алар нийса хургда-кх шо метте. Сона тӀехьа сагӀа ма даккха аьле ала, е сона тӀехьа мурдаш вӀашагӀ ма бетта аьле ала, сона тӀехьа Къуръан ма деша аьле ала. Мерчи доллар, лувчавар, дӀаволларгахьа, эггара кӀезигагӀа долаш дола боарамаш а, дезагӀа долаш дола боарамаш а яхаш хӀамаш да. Сона е хӀамаш хьаде, укх хӀамашца санна сона кхоачам бе, кхы дӀахо шоашта хало ма е, аз сайна кхоачам хилар Ӏамал хьаяьй, со оаш Даьлагара вехарга хьашт волаш вац, оаш вийхав аьнна са хьалдала хӀама а дац, аз сайна кхоачам хилар Ӏамал хьаяьй, со сай Ӏамалца санна ялсмале ваха воал, шун дуӀаги, шун шафаӀатаги со хьашт волаш хӀама дац, зе де дезаш хӀама дац, шоаш рузкъаш доаде дезаш хӀама дац, со дӀа а вихье дӀаволла, эггара кӀезигагӀа болаш бола боарам лора а бий, лувча а вий, мерчи а деллий, дакъа ламаз дий со дӀаволла, дӀахо дар Айса тӀакхургда аз, аьле дӀааьлча, тӀаккха нийсхо-кх из. Нийсхо. ШариӀат ца дувцаш, суннат ца дувцаш, нах кегарчоа шиъ ца бугаш. Даьла раьза хилва, баркал, баркал, Ӏабдул-Мажид, укхаза хьавара, хаттарашта жоп далара, АллахӀ раьза хилва. Хьамсара мехкахой, экрана бӀаргагуш йолча номера хаттар хьадайта, иншааллахӀ, тхо жоп доахаш да шоана. Лакха волча АллахӀа вӀаший дезар, вӀаший дашар лолда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.